Themrang rongni jala bai tong kosong lukurongni tong kesang kerikha buiba politics thanglayo batailayo keplai inglayo tong thoglayo phan phunuk layo phia kesaro pego birmano kelayo kebel tong kosong lukuro abahaino patika khowai hangkar champa hawar PSW khabjak purba tokchaya panchayetni PGP kalani kamini Bukhuk Amita debbarma ni talikhawo Thangna April chi salmari ADC budle khamungni salo Themrang Sujyo Kumar debbarma bai rwjakha sak motok tongna logi sanjaka tongya hingke busaina buthare khibijangnai rwjakha tumung sate khalaya hingke nok soksai rwjaknai tanchik jangnai Pia Themrang Sujyo Kumar debbarma bai sajangmati khalayani bagino a horono Tongna Nok soksai rwjakha tanchigi rwjak baikha khamui thangka 60,000 rang 100 piece rubber tei kwrwi bosta rubber script joto khobi 5 lakh rang morokni mane khwnai nokni joto tong kuri ri chum posani pori jangnai bijab akrok tabo khamai thapla sai thangbakya thangnai chi salmario nok soksai jangmani tanchik jangmani tini bai salchar kawi thangka kebo khoroksa pano kebo bodol pano thangai nasunya kon yang nok hu kwrwi Bukhuk Amita debbarma oroi puroi chawi ma tongkha busani amjog mungbo buskang thamchi salmario bahake amjog munggo amjongnai nok hu kwrwi busa ponini khawar jagya hainibe wana jak Mokolo Mwktwi yorjak Bukhuk Amita debbarma Mokolo Mwktwi khawa dunungma wana ma tui yogliya champa hawar thanao affair khlaikha tini April chi 4 salmari kokti salo thoi thangjak manik debbarma ni busajala Sujyo Kumar debbarma tabo police ni yago phia asek sallawi thangka kebo phano kaham hamya nasunai kwrwi haini bai busuk birimano tong thangai nanya ne bagi kok kusarkha bubagrano tei tiprasa hamkai mantri Mebar Kumar Jomatiano Naidi Bukhuk Amita debbarma ni birmani kothmano Sini pada hingga PGP koloni. Ang hingkai 10 tarik soni bandino ano Sujyo Kumar debbarma hungki dungki di mani dare ang tini odo thanawa affair khanya ma khaike. Bo ano sawo nung tabu boro hisungo hingkai ang sakabona ang noga nagono ungko kami jango ang ungko lejar nai tongo hini bono sai khenarika. Hingkai manjak phaji hini bo ano hino nung pa channel phaya ang bai manjak phaji pa channel phai manjak phai hingkai ni kono banchinan hal kodoi pa channel phai nunga bai manjak phaji tai ano motom khopsa phai supaji hini bo ano hino hingkai nang bini hungki dungki ni dara kiri oi ma kharka hingkai aboni yagolo bota sawa ano moti hine ang no bo sigla Tongna Nok hine sawo hingkai ta ani busaini buthana rok hin sawo hingkai Judi ani busaini ma buthaya hingkai tini nok ni nok tai kerikha hodi sinai hi sawo hingkai aboni sate hingkai no bo atau hone atau hingkai na nok hodi sika Sujyo debbarma bofan bumu manik debbarma kobo nyang hungki dungki markhaino rwjakha bo bai mane tam ro hini kes bo ano moti hino kes ri bo koto phun thandi thana phun thandi kono kes kri rok hine sawo bo ano jese jaga tongphuno yogya rok hine kes test thangphuno yogya hi sawo ang joton hasteni lukorang no koyo ani je ang kono phun marukliya kanma kangsa soma kangsa marukha bo ana asuko hungki dungki di tongkha hingkai ang butikhe tong banchinani bo jaga tong thanani ang abani hasteni lukorang no koyo ani je khungko thamani mungsa ano di damano dikha ang yakhani kuno banchina pot kore ang kes tes potharagia ang nogon hanu khade biri thumung kori chamung kori khe ma tongo asuka bod an hungki dungki dikha ani kuno banchina pot kore ja ang bele khe to media dong hambai mari bo asi ban mari bo bod an musuka suba mani darai lukorang no sawo ang tambo kesi thangka bodo kano poti bo humki dungki dino tambo khanyo ang abu saimia bodo kano nai koloi tong to media dok bo joto noi hi chini police proshashan bodo bodo kano nai koloi ma tong nai subai ma tong nai ang asung jodi bong no hambai chano kakek khungtam khangka ang mung sapun mari ya poda kanma kangsa soma kangsa ang sai thaja rang bonton hamani ek teka phun mo saya kho tin kisti jotai suka tai ma suka ni maidom asudo bo chit asudo bo desit ang mungsa pun maru ya ani mane tu telo 5 lakh mo to kani thangkana bu jota no nok tong ba yo ani gana gini ni bodok bo no khai ang phunung mali ya kham thamani ko ang tabu buti khe banjirani ang abun joto no onod khayo ano subai jamano je ani khoti poran tamane ang dang bo jaga tonani
동고 앙보는 부티카 돈이 나니 부티카 버리카리네 나니 버리카 패는 야구나 아니 부사 부티버비니 베라는 하타나 앙 따보고는 삶이야 아뭐 너랑 나너 따보도 감카냐 카야 앙 너랑 앙 타나니 사합성나 보고요 너랑 나는 반지리만 칼만가 마야 칼마야 하고 앙보도 너고요 봉타네 앙 아시발 차노 하승나니까 yo jini maharaja no boko yo phai phai to ani obosta ang butika choli tongkha ang maharaja no bele bele khano ko yo ide keses khayo ani je nai durgoti no phai to jini member ko ma sano ba ang ko yo phai phai ta ani no thongjamani musuk somoyin khaka ta phuna no ma sapuno phai phai ne kore kuno khokja khokja phuno soba sodi nai kore kore phuno tabo iko ne dogon no ko phuno boda kano soba phai to ani je nai durgoti no phai phai to ani busa kang tiri stari khano podikha ani busa tang khai podikha ni nani ang abu wan chogoi tongo saimi anungmaya ang miao skolo ko master dong thang ko kha san ani busa tiri stari ko hingano podikha diri nani kono ta podikha gana san busa poda thaja phuno ma podiya bo khodok pesa haboi ani busa somini na ma ko thaja phuno saya ma chini noko jambo ano tuide ang hado sada ya sa tongmaya दफा हनै चिरिक लायो दफानि सागो याक्ति सानाय किसापना खामाया दफानि बुसा रंनो हा हनै सालनायो हानि बुसा ततै हा आमानि बिरमान नुग्या ताखु बुखुनि बिरमान नुग्या तै बुसक बिरमान नुग्लांनो थयासाकनि जरा वा लाजाक चाकरा जोग्र